Mi gente, hoy nos trajeron Audi A6. Vino con el problema de dos misfire en el cilindro 1 y en el cilindro 5. Le hicimos el diagnóstico, metimos el escáner, chequeamos a ver cuál es el problema y nos encontramos primerito con ese problema, gente. Como pueden observar este problema. ¿Cómo puede ser posible este suceso? Por esta razón, el carro no estaba inyectando lo que es combustible, estaba fallando la combustión. Ahora lo que vamos a hacer, vamos a cambiar todas las bujías y a ver cómo nos queda al final el carrito, mi gente. Así que acompáñenos en el proceso, gente. Como podemos ver, ya tenemos sacado las 6 bujías, tanto de este lado como del otro lado. Pusimos también las nuevas. Y ahorita vamos a proceder a poner lo que son los coins para terminar el trabajo, gente. Y al final ver cómo nos queda el trabajo, gente. Aquí ya le estamos terminando de poner lo que son los coins. Estos coins vienen en línea, una sola. Al final vamos a ver cómo nos queda esto. A ver si es que resolvemos o no resolvemos el problema. Bien, ahora sí a montar todo para abajo. Como tiene que ser. Ahorita ya terminamos de armar. Vamos a completar el antifreeze, a prenderlo y a darle una prueba de ruta, gente. A ver cómo nos ha quedado el trabajo. Este carrito perdía fuerza, temblaba horrible al acelerar. Ahorita vamos a ir a ver cómo nos quedó. Vamos a meter el antifreeze. Y ahorita vamos a hacer la prueba de este carro a ver cómo reacciona. Ahí está, gente. Ya quedó en perfectas condiciones. Decía que al acelerar el carro temblaba y no picaba, no tenía fuerza. Pero hoy estamos viendo que ya está bien. Ya regresó a la vida este carrito. Ya le hemos hecho una pruebita de ruta a este carrito, ya quedó en perfectas condiciones, gente. No te olvides de comentar y compartir y ir ver el video completo en YouTube, gente. Si es que un abrazo y hasta un próximo video, mi gente.